I guess like for me the question I'm not sure I think you heard me yesterday ramble so the question is again the surrender when the I should not surrender คุณอเล็กเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขายึดกับอะไรที่มันลึกมากเลยที่มันไม่ยอมทำให้ปล่อยความเป็นตัวเราตัวเขาเจ้าค่ะand for me this glimpses from the past I feel like I've forgotten pure mind way too long เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเคยรู้จัก pure mind ตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาลืมมันไปนานมากเลยเจ้าค่ะ and so I guess a question would be the surrender part like maybe he could speak to that since I think I've been lost and I hope to correct my ค่ะเขาบอกว่าเขาเคยรู้จักแล้วเขาหลงมานานมากเลยเขาก็เลยอยากที่จะได้รับทราบจากหลวงตาว่าเขาจะปล่อยเขาจะสริโลลาบไอตัวความเป็นตัวเองได้อย่างไรเจ้าค่ะกลับไปสู่ pure mind ได้อีกทีนึงได้อย่างไรเจ้าค่ะว่า pure mind ไม่เคยหายไปไหนมันก็อยู่กับเขาอยู่เนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏแต่เห็นว่าเพียงแต่ว่าไอตัวนี้คือลิงทั้งตัวเลย pure mind is eternal it never went away it was always there but you just have to know that the whole thing you the form thinking is monkey the whole thing is monkey ไอ้ว่าลิงจะพูดจะคิดจะทำอะไรจะสบายใจไม่สบายใจไอ้ลิงตัวนี้จะมีอาการเป็นยังไงสบายใจไม่สบายใจสบายเนื้อสบายตัวสบายกายสบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจจะโง่หรือฉลาดมันไม่เกี่ยวกับเพียวมายแต่เพียวมายมันก็อยู่ในเขานี้ด้วยและอยู่ในธรรมชาติด้วยมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรเลยแต่มันสามารถรู้ว่านี่คือลิง so no matterและมันก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับลิงนี้เลยทั้งตัวเนี่ย so no matter how smart how not smart how understanding or not understanding this monkey is or what this monkey is thinking what this monkey is talking know that this is the monkey and not the pure mind and the pure mind knows all the time what this monkey is thinking talking walking saying because the pure mind is eternal it's everywhere and it's also inside you ไอ้ที่เขาพยายามใช้ความพยายามเนี่ยแท้จริงเนี่ยเขาพยายามเอาลิงไปช่วยลิงแต่ไม่ใช่เพียวมายที่รู้ว่าลิงมันพยายามช่วยลิง so when you're helping yourself it's ช่วยให้ปล่อยวางได้ yeah so when you're helping yourself or searching it's actually the monkey trying to help itself the monkey trying to search it's not the pure mind you've become the monkey itself เขาเลยเข้าใจผิดเขาคือเขาเข้าใจว่าไอ้ลิงเดียวนี้ที่มันพยายามช่วยลิงถ้ามันปล่อยวางลิงตัวนี้ได้และไอ้ลิงตัวนี้เนี่ยที่ปล่อยวางลิงตัวนี้ได้ไอ้ลิงตัวนั้นจะไปเป็นเพียวมาย so what your understanding is that if this monkey can help itself by letting go of itself then this monkey can become the pure mind that is the misunderstanding did you understand what I said was that too fast if the yeah sorry please use your mic I'll just repeat that because I like again the pronoun the monkey I because I want to help since I know I can help myself I think I can help myself that is the problem because the monkey is searching for the release so the fact that you are helping yourself and keep helping yourself because you think that if you help yourself and you let go of yourself you will become the pure mind that is wrong Yes, that's the wrong misunderstanding because pure mind is pure mind and monkey will always be monkey. And the monkey will always dance so the fact that you're using the monkey to help the monkey is that you're using the sankhara to help the sankhara, which means you will never be the pure mind. Yes, exactly. Of course. I don't know what I'm attached. Like I guess myself, that's something that is just deeply attached, or I'm not sure. There's something a barrier, I guess. Yeah, เขาบอกว่าเขาขอถามหลวงตาว่าเขายึดอะไรอยู่มันเป็นเหมือนตัวบังที่จะเห็นธรรมจริงๆข้างในเขาลึกอะไรยึดอะไรอยู่ลึกๆเลยเจ้าค่ะก็ลิงอ่ะแหละเขาก็ใจผิดนะลิงมันยึดลิงอยู่แต่เข้าใจผิดว่าลิงอ่ะมันคิดว่าถ้ามันลิงมันทิ้งยึดแล้วมันจะเป็นเพียวมายแต่ไม่ใช่ไอ้เพียวมายมันรู้ว่าลิงมันพยายามจะช่วยมันทิ้งยึด It's you're attached to the monkey it's the monkey attached to the monkey mind Yeah, so the attachment is with the monkey mind. The attachment is attached to the attachment comes from attaching to the monkey as oneself, and then this monkey as oneself attaches also to the monkey mind. And this thought of trying to help oneself is the monkey trying to help oneself, trying to let go of the monkey in order to become the pure mind.
and that's the attachment. At least for me right now, then I have the concept again. My mind is the one thinking. So. สำหรับเขาตอนนี้เขาก็เข้าไปในความคิดอีกแล้ว So like for me, I keep thinking about the verb to do. Like I need to stop, but that's also I. เขามักจะคิดถึงว่าตัวเราต้องหยุดอะไรแล้วตัวเราต้องทำอะไรแล้วตัวเราต้องหยุดอะไรมันก็เลยกลายเป็นว่ามีตัวเราอีกแล้วจะเป็นตัวเรายังไงก็ตัวเราทุกตัวก็คือลิงไง No matter how many eyes is trying to do something and not doing something, they're all monkeys and monkey minds. ไม่ว่าตัวเราจะทำอะไรหรือตัวเราไม่หยุดตัวเราจะปรุงแต่งตัวเราจะพยายามยังไงมันก็เป็นลิงที่มีความพยายามตลอดเวลาแต่เพียวไม้มันก็รู้ว่าลิงกำลังพยายามตลอดเวลาเพียวไม้ก็เป็นเพียวไม้หรือนิพพานธาตุมันก็รู้ว่าลิงกำลังปรุงแต่งนิพพานธาตุมันเป็นอมตะมันเป็นคนไม่มีอะไรปรากฏจะเป็นอมตะแต่มันรู้ตลอดเวลาว่าไอ้ลิงตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่กำลังปรุงอะไรอยู่ So no matter what this monkey is doing, whether it's talking, whether it's thinking, whether it wants to do, whether it wants to stop, there's this pure mind that knows everything because it's eternal. It's in you, it's in me, it's everywhere. So it knows that this monkey is trying to do, trying to stop, trying to understand. It knows all the time. It's the element of knowing, it's the element of nibbana. And that I guess is the barrier. Yeah, is that I to stop like to observe the monkey but not be the observer is what I guess I'll just I'm just not there or in that sense. เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องสังเกตโดยที่ไม่เป็นผู้สังเกตใช่ไหมเจ้าครับก็คือว่าขอให้มันมีอาการอะไรก็ตามไอ้ลิงมันมีอาการคือขอให้มีอาการอะไรก็ตามกระดุกกระดิกยุกยิกสังเกตหรือพยายามจงใจตั้งใจเจตนาหรืออะไรก็ตามขอให้มันกระดุกกระดิกยุกยิกได้มีอาการเคลื่อนไหวได้มีกิริยาเป็นการเคลื่อนไหวได้คือลิงทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวไอ้ลิงมันเคลื่อนไหวยังไงมันก็ไอ้เพียวไม้มันจะไม่มายุ่งกับลิงเลยลิงมันอยากจะเคลื่อนไหวเคลื่อนไปแต่เพียวไม้ก็รู้ลิงเคลื่อนไหวแต่ลิงไอ้เพียวไม้มันไม่มาอะไรกับลิงเลย So whatever action is happening, even the smallest tiniest action that happens, any kind of intention, any kind of wanting to do, any kind of searching are all the monkeys, all you the monkey, right? But the pure mind has nothing to do with that. All it does is know. So just allow just allow the monkey to be the monkey and the pure mind to be the pure mind. The pure mind already knows what the monkey is doing at all times. แต่เขากำลังใช้ความพยายามที่จะแยกเราออกมาจากลิงแต่แท้จริงเราคือลิง Now you're trying to separate yourself from the monkey. Now you're trying to separate yourself from the monkey. นี่คือความผิดพลาดมหันต์ But actually you are the monkey.ที่เราพยายามแยกเราออกมาจากลิงให้เรามาเป็นเพียวไม้ trying to separate yourself from the monkey is wrong. It's very seriously wrong. เราจะใช้ความพยายามแยกเราออกมาจากลิงไงก็ตามเราก็คงเป็นลิงเรื่อยไป No matter how hard we try เรานี่คือลิงคือเราเพียวไม้มารู้ว่าเราคือลิงNo matter how hard we try to separate ourselves from the monkey, no matter how hard you try to separate yourself from the monkey, you will always be the monkey and not the pure mind. The pure mind and the monkey mind are two separate things. And because the pure mind knows what you're trying to do. It knows that you're trying to separate yourself from the monkey. And it knows that you are the monkey that's trying to separate from the monkey. Thank you. I guess I will just, Sean เข้าใจปะ Did you understand that, Sean? I saw myself a little in your wanting to control the yes, I understand. เขาบอกว่าเหมือนเขารู้ว่าเขามีตัวที่พยายามที่จะไปควบคุมมันอยู่ตอนนี้เขาบอกเขาเข้าใจไอ้ตัวนั้นคือลิงไอ้ลิงที่ตัวพยายามจะไปควบคุม That also a monkey, the one that trying to control. Yeah. It's แล้วธาตุรู้นิพพานธาตุมันก็รู้ว่าเนี่ยไอ้ลิงกำลังไปควบคุมลิง And Nibbana also know that the one that trying to control is the monkey myself. Monkey. เกตเข้าใจไหม Yes. Yes เข้าใจเจ้าค่ะแล้วเป็นไงไอ้เคสเล่าประสบการณ์ตรงแล้วก็เนี่ยไอ้แจกแจงเรื่องลิงกับเพียวไม้ Can you share what you seen from
yesterday morning that sankhara is sankhara and pure mind is pure mind, so people can have more understanding. It's kind of hard to explain. มันยากมากที่จะค่อนข้างยากที่จะอธิบายมาเป็นคำพูด I think the issue is that when we hear the word pure mind, then automatically we want to find out what is that. ประเด็นก็มีอยู่ที่ว่าคนเราเวลาฟังคำว่า pure mind หรือนิพพานธาตุเนี่ยก็คืออยากจะรู้ว่ามันคืออะไร And so the focus becomes searching for pure mind. เราก็เลยไปพยายามที่จะไปค้นหามันหรือไปหา pure mind หรือนิพพานธาตุอันนี้ And then that becomes the focus, like the searching and what is it, the questioning, what is pure mind, and then not knowing that that person already got lost as the monkey. เพราะฉะนั้นการที่เราไปค้นหาหรือว่าพยายามที่จะไปรู้ว่า pure mind มันคืออะไรกันแน่แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าตอนนั้นแหละไอ้ที่เราหาอยู่นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะคือ monkey mind. And so the focus, so one becomes like, the focus all becomes what is pure mind, and actually not starting from what is the monkey. เพราะฉะนั้นเราก็ไปโฟกัสเลยทุกคนตรง pure mind แทนที่เราจะเริ่มจากการว่าเอ๊ะอะไรคือ monkey mind. So I think like not starting out and experiencing what is a monkey, what is it, like what makes a monkey, but all the focus is what is the pure mind. So it starts off in the not in the correct way. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาแต่ไปหา pure mind ไม่มีการไปเข้าใจว่า monkey mind คืออะไรก่อนว่า monkey mind นี่มันลักษณะเป็นยังไงมันเป็นอะไรแล้วการที่เราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยไปมุ่งที่แต่ pure mind มันจะเป็นการเริ่มต้นที่เขาคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ผิด Because like most people get afraid of or so focused on like nibbana, but not actually experimenting on understanding the truth of what is the monkey. คือเราก็เลยไปมุ่งพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เลยไปมุ่งหานิพพานกันเลยโดยที่ไม่ได้มีประสบการณ์แล้วไม่มาเข้าใจว่าไอ้มังกี้เนี่ยคืออะไรไอ้ลิงเนี่ยคืออะไรคนลองดูสิคนไทยบ้างมาใหม่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเอาใหม่ดิลองที่ฟังตรงนี้ลองอธิบายออกมาจากใจดิพูดมาจากใจSo that wants the Thai person to see if she understands หนูกำลังคิดตามที่เขาพูดอยู่แล้วก็พยายามในใจก็กำลังคิดว่าอยากจะได้ตัวอย่างในชีวิตจริงที่ว่าอะไรมังกี้มายอะไรคือเพียวมาย She wants to understand ให้มันเห็นภาพ what the pure mind is and what is the monkey mind and to actually เพราะว่าบางทีมันฟังดูมันเป็นนามธรรมมากๆสำหรับหนูนะ because it just seems so abstract ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่ที่เมื่อกี้แม่ชีพูดก็ดูแบบบางทีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าหรือเราต้องรู้จักตัวเรามากกว่านี้เราพยายามเหมือนกับเวลาเราดูคนอื่นอ่ะเราจะดูอย่างแบบเราจะดูคนนี้ออกเลยโอ้ยนี่แม่งกำลังขี้โมโหละอะไรแบบหรือมันกำลังเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะเราไม่เคยดูตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะถูกต้องเลยถูกต้องนี่แหละพูดไปก็คือเรานี่แหละก็สอนตัวเองว่าจะปฏิบัติยังไงว่าเราที่แท้จริงเนี่ยรู้จักแท้จริงที่ว่ามังกี้คือเราเนี่ยมันเป็นลิงที่จะต้องถูกรับรู้โดยธรรมชาติของนิพพานเราก็คือเรียนรู้เอานิพพานเนี่ยมาเรียนรู้เรา
ว่าเราเป็นอย่างไรแท้จริงอ่ะมันยึดถือไม่ได้เพราะว่ามันก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายตลอดเวลาSo she was saying that she's trying to understand what we were all talking about, and she said that she wanted to find. She wishes that there was an example that she could actually see that could help her distinguish between the pure mind and the monkey mind. And then she said that she's been looking and she sees like anger, she sees frustration, she sees irritation, and she realizes, oh, all that is me. All this is monkey in the monkey mind. And Luang Ta says, that's absolutely right. That is all you. And it's the Nibbana element, the pure mind that actually knows that that sees like this anger and all of these emotions as you. And it sees all these emotions and it sees that you are that emotion. So it's really the pure mind that sees this and all of this. ค่ะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจใจไหมคือคนเราเนี่ยมันจะไปมองแต่คนอื่นแต่ไม่มองตัวเองศึกษาตัวเอง Normally we always see other people. We're always looking at other people, but we don't see ourselves. เราจริงรู้ว่าศึกษาตัวเองแล้วเราจะรู้ตัวยุ่งที่สุดก็คือเราเนี่ยยุ่งที่สุดในโลกไม่ใช่คนอื่นยุ่งที่สุดในโลก But if we investigate ourselves, then we will know that it's us, it's ourselves that's the most problematic, not other people. และผู้ที่หลอกลวงเรามากที่สุดไม่มีใครหรอกก็คือเรานี่หลอกลวงตัวเราเองมากที่สุดในโลก And the person that tricks us the most is actually ourselves, not other people. เช่นเดี๋ยวเราบอกว่าเราจะไปนี่แล้วเราก็ไม่ไปเดี๋ยวเราจะทำนี่แล้วเราก็ไม่ทำ For example, we say we're going to do this and we don't do it. We're going to go there, but we don't go there. เราโกหกหลอกลวงตัวเองตลอดเวลาเลย We're always lying to ourselves all the time. ไม่ใช่มีคนอื่นมาหลอกลวงเรา It's not other people lying to ourselves. It's us lying to ourselves all the time. บางทีเราไม่สบายใจเราก็แก้ว่าสบายใจ Sometimes we don't feel good, but we act as if ซึ่งเราทำอย่างนี้ nothing's เป็นประ wrong. จำ And we do this all the time. แล้วหนูอยากทราบอย่างหนึ่งอะค่ะเมื่อคืนหนูฟังที่พระหลวงตาพูดอะค่ะว่าการพิจารณาความจริงอะค่ะคือหนูอยากได้อะไรที่ไปทำได้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่วัดได้เป็นแบบนานๆนะคะอย่างในชีวิตประจำวันเราควรจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Her question is, how does she contemplate reality in the daily life? ก็ศึกษาตัวเองเรียนรู้ตัวเอง Learn about yourself, investigate yourself. ว่ามันไม่เที่ยง That nothing is permanent. มันเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักตลอดเวลา We are moving towards old age, sickness, death, separation from the loved ones every single minute. และสิ่งที่เรารักมากที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละ And what we love most is ourselves. สุดท้ายก็ต้องพัดพรากจากวันไป In the end, we will also have to separate from แล้วก็ ourselves. มันไม่ได้เป็นสุขจริงหรอกมันมีแต่ความทุกข์ And there is no true happiness. There's only suffering. ทุกข์เพราะความไม่สมหวังไม่สมปรารถนา Suffering because we don't get what we want. ทุกข์เพราะความไม่ได้อย่างใจ Suffering because we don't get what we desire. ทุกข์เพราะความประสบไม่เป็นที่รักที่พอใจ Suffering because we don't get what makes us happy, and ทุกข์เพราะความคับแค้นใจ Suffering because we feel revenge. ทุกข์เพราะความไม่สบายกายไม่สบายใจ Suffering because we don't feel good. ทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความตาย Suffering because of old age and sickness and death. ความพัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลก Separation โดย from เฉ the พาะ loved ones ตอนที่หมอบอก is the ว่า greatest เราเป็น suffering. มะเร็งระยะสุดท้าย Especially when the doctor tells เรา us อยู่ได้ไม่เกิน that we are at กี่วัน the last stage of terminal cancer. เราก็จะทุกข์ที่สุดในโลก And we will have only a few days to live. That's when we will truly สังขาร suffer. เนี่ยร่างกายเนี่ยจิตใจนี่มันเป็นทุกข์ Our sankhara, our mind, our feelings, that is suffering. มันไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ It cannot be attached to at all. ควรหรือพุทธเจ้าจึงตรัสว่าควรหรือที่เราจะยึดว่ามันเป็นตัวเราเป็นของเราให้เป็นทุกข์ Buddha asked, so should we? Is this right that we attach this
as ourselves, as our suffering. Is this right? ก็แต่ที่รู้ว่ามันไม่เที่ยงมันต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลาดพลาดตลอดเวลาและเป็นทุกข์ควรหรือที่จะยึดถือมัน Even though we know full well that this is impermanent, it moves every day towards death, sickness, old age, and separation. Even though we know this full well, should we still attach to this? ต้องศึกษาความจริงนี้ทั้งวันทั้งคืน We must investigate this truth every day, the whole day, day and night. We must investigate this truth of ourselves. เรียนอย่างอื่นในโลกทั้งหมดไม่ว่าจะได้ด็อกเตอร์กี่ใบ No matter how much we study, no matter how much doctorate degrees we get. เรียนธรรมจนถึงขั้นสูงสุดทั้งหมด We rather study Dharma until the final, the ultimate truth. แต่ไม่ได้เรียนรู้สัจธรรมความจริงในร่างกายจิตใจของตัวเอง But if we don't investigate, if we don't study about ourselves and our mind, ก็มีความเป็นอยู่ด้วยความทุกข์จนตายแล้วก็ยังไปทุกข์ต่อ we will always live in suffering. Even in death, we will suffer if we don't investigate the truth. จึงอยู่ด้วยความหลอกลวงตัวเอง Hence, that's why humans live ดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์หากินหาเที่ยวหาเสพ watching TV, entertainment, trying to find friends to talk to. ไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ Cannot stay or live with ourselves, by ourselves. อยู่ตัวคนเดียวก็ต้องหาเครื่องอะไรที่ทำให้สบายใจเพลิดใจ Even when we're with ourselves, we have to find other means to make us feel good about ourselves. เพื่อหลอกลวงตัวเองให้สบายใจไปวันๆนึง To lie to ourselves that everything is okay. แต่พอเป็นคนไข้ติดเตียงระยะสุดท้ายก็ทุกข์แสนสาหัส But when we're a patient in the hospital bed, that's when we truly suffer. เครื่องหลอกลวงทั้งหมดนั้นเขาไม่ให้เข้าไปในห้อง ICU. Because no means of entertainment, แม้แต่โทรศัพท์มือถือ everything cannot be taken into จึงนอนจมอยู่ในความทุกข์อย่างเดียว Thus we are totally alone. Alone in our misery, alone in our suffering. เราต้องทดลองที่จะอยู่คนเดียวโดยไม่ต้องมีเครื่อง learn to live, สิ่งใดที่ทำให้เราสบายใจ without any of these gadgets. เพราะต้องเตรียมพร้อมว่าถ้าถึงเวลาที่เป็นคนไข้ติดเตียงจะอยู่อย่างไร Because otherwise, how will you be alone when you're on the emergency bed? สิ้นลมหายใจและหลับตาลงไปด้วยความไม่ทุกข์ไม่กังวล And to learn that not to worry about anything at our last breath. นั่นแหละคือความจริงของชีวิต And that's the ที่ truth ทุกคน about life. หนีไม่พ้น The truth that we can never escape from. เราเคยอยู่ไม่ได้คนเดียว Have we ever tried being alone, completely alone, without having anything to help us? โดยไม่มีเครื่องล่อเครื่องเพลินใจเลย With แล้ว no จะอ other ยู่อย่างไร gadgets, without any entertainments. ต้องถามตัวเองแล้ว We ลอง have ฝึกดู to ask ourselves แล้วก็ต้องฝึกมัน and อย่างหนักด้วย practice very hard to be alone without any help. เพราะทุกคนต้องนำไปใช้ในชีวิตจริง Because in the end, we will all have to be able to be alone at the end. ไอ้ที่เรามาฝึกทั้งหมดเนี่ยมันเข้าค่ายซ้อมต่างหาก So we're all here. It's like we're at a camp, we're in a military camp. ขึ้นสังเวียนหรือเวทีจริงก็คือตอนใกล้ตายนั่นแหละ But upon death, that would be the real practice, real life. In here, it's just a camp. จึงจะได้นำมาใช้จริง Is real life, and the practice that we do here can help us on our deathbed. ถ้าซ้อมมาดีก็นั่นแหละตอนจะตายจริงมันก็จะบรรเทาทุกข์หรือพ้นจากทุกข์ไปได้ If we practice well on our deathbed, it will help us to be free from suffering or have less suffering. ไม่งั้นจะทุกข์แสนสาหัสมากเลย Otherwise, we will all suffer miserably. โดยเฉพาะทุกข์กับความกลัวตายจนเป็นบ้าสติแตก Especially the suffering from fear of death. Some people, when they suffer that much,
they go crazy. They lose their minds from the fear of death, from having no practice. ความทุกข์ที่จะต้องพัดพรากกำลังจะพัดพรากจากสิ่งที่รักในโลกเป็นทุกข์อย่างยิ่ง And also from the suffering of having to separate from the loved ones, from our loved ones. That is also a great suffering. นี่แหละคือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้และฝึกฝนอย่างหนัก And this is what we have to learn. This is what we have to practice. ไม่ใช่อยู่กันไปวันๆนึงมีแต่เครื่องเพลินใจ Not to just spend our time every day endlessly on the phones, in Netflix and our gadgets. แล้วก็บอกไม่มีความทุกข์อะไร And then just lie to ourselves that we have no suffering. แต่สุดท้ายโกหกหลอกลวงตัวเองไปวันๆ But in the end, we're lying to ourselves every single day, all the time. เวลาอยู่คนเดียวก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า And when we're alone, we get depressed. และหลายคนต้องฆ่าตัวตาย And some people commit suicide. เราไปศึกษาดูนะ So we must investigate this.